وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين. يا غفار الذنوب، يا رحمن، يا رحيم. Allah, raitor 10:30tar korib óiye, Allah. Allah, hodún ustad ókkol asé, Allah, tor bála banda ókkolor mojlisor mazé loi, Allah, beggúnor torfóttun ukil boni tor dorbaror mazé hát tuillám, Allah. Ó Allah, añárattú tor dorbar bade honó dorbar nái. Allah, añára tor muhtaj boniyóre, Allah. Allah, añára fura zindigir kabair, sagair, cirik, bedat, danista, nodanista, zedún naformani, beadobi goijjí, Allah, beggúnor uore corminda óiyore tor dorbaror mazé házir ói maf saidde, añárar gunáre maf gorí de, Allah. Ó Allah, tui añárar fura zindigir gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui añárar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah, tui añárar ma bafore rahám gor, Allah. Añárar ma bafe zendilla añárare cóñço hále rahám goijjé, Allah. Allah, hodúne ma hárai félaiyi, hodúne baf hárai félaiyi, Allah. Allah, hodúne ma baf dunizon hárai félaiyi, Allah. Ó Allah, añárar ma baf zetará duniyaittú giyé goi, Allah. Allah, tui añárar ma bafor koborore jonnotor bagan banai de, Allah. Allah, tui añárar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui añárar ma bafor kobor loiyóre jonnot loi sura gorí de, Allah. Ó Moula Korim, ya Arhamar Rahimin, Allah. Allah, duniyar mazé tor bonda ókkol zetará dildar óibo, duibar tinbar magile kessú no kessú de, Allah. Allah, tor bonda ókkolor dorbarottú firai no de, Allah. Allah, tui Rahman ar Rohimor zator mazé añára hát tulli de, añárar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. Ó Moula Korim, Allah. Duniyar mazé hayate tákile, Allah, telifon gorí, Allah, hóbor ahóri loiyóre keén asé hóbor loit fari, Allah. Añárar ma bafore beggúnor beci sare Arkanor goborstanot reci de, Allah. Añárar ma bafor hon hálot asé hoi no fari, Allah. Ó Moula Korim, tor rahmotor bondalot añára sual gorí de. Allah, tui añárar ma bafor koborore tamam tor guná maf gorí di, Allah, jonnotor bagan banai de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ustad ókkol, duniyattú zedún giyé goi, añárar bái beradar, sasa zeça zedún egana usti giyé goi, beggúnore maf gorí de, Allah. Tarar baganore nur, tarar koborore jonnotor bagan banai de, Allah. Ó Moula Korim, ya Arhamar Rahimin, Hazarate Adom alaihissalatu wassalam óite foijjonto zedún iman loiyóre duniyaittú giyé Allah, tor naformani goijjé de guná táile beggúnore maf gorí di, tui jannat bokcíc gorí de Allah. Ya Arhamar Rahimin, Allah, ehónor zomanat duniyar zominor uore Allah, zedún musolman ól asé tui dehór Allah. Bec issá zagat mazé Allah musolmanor uore tor ducmon óle zulum gorér Allah. Ó Allah, Filistinor musolmanore rehém gor Allah. Musolmanor uore Allah amanat de, aman bokcíc gorí de Allah. Kacmiror musolmanore rehém gor Allah. Indiyar musolmanor uore tui rehém gor Allah. Ó Allah, ó Allah, duniyar kafer edde mucrik óle foijjonto añára jenosaid goijjí buli hoiyóre, ó Allah, añárare jenosaid goijjí buli hoi, mozlum buli hoi mani loiyé Allah. Allah, añára uggwá Ruáingga koum, beci dukkita koum, Arkanor bacinda tui hoi faros. Allah, añárattú rifuzir zindigi goitto mone no hoór Allah. Ó Allah, tui añárare añárar Arkanor mazé zaibálla ekkán surot foida gorí de Allah. Ya Arhamar Rahimin, tui añárare Allah decottún mahrum goillí de goillí. Allah, tui añárar loi bezar óiyof de, tui añárar loi naraz óiyof de Allah. Ó Allah, decottú Allah naraz ba Allah, bedil óiye de óiye. Gór barittú bedil óiye, só sompodottú bedil óiye. Allah, añárar maa bafor koborore ziyarot goróttu foijjonto mahrum óilam Allah. Allah, añára Arkanot zaiyóre tor bondegi goríbálla sair. Allah, tui añárare joldittú joldi Arkanot zai fari de ekkán surot gorí de Allah. Allah, Kulduliya saileyó kessú no óibo, tui no sódde óile Allah. Allah, tui sódde óile Kulduliya no sódde óile yó no óibo. Allah, tor kudurot estemal gorí, tor rahmot estemal gorí, Allah, tor gairot estemal goríyore añárar zagat mazé añárare foóñsai de Allah. Allah, ze honó zagat mazé hók mujahed ól asé, mujahed ólore hókkol torfottún, har kisimor torfottún Allah, tui modot gorí de Allah. Ó Allah, tor taid edde modot tarár sáñte camil gorí de Allah. Allah, Allah, Filistinor mujahidin ólore modot gor Allah. Kacmiror mujahidin ólore modot gor Allah. Arkanor mujahed ólore modot gor Allah. Tarár sompurno zorurotore fuda fura gorí de Allah. Tarár ducmonore tarár átor mazé moglub gorí de Allah. Tarár zanore, malore, izzotore hefazot gor Allah. Ó Allah, mujahed ólor zon dekíle 100 zon dekíle zendilla dhor lage, endilla dhor foida gorí de kaferor dilor mazé Allah. Ó Allah, ya Arhamar Rahimin, Allah, añárar Arkanor musolmanor dilor mazé jihador cóuk edde zouk foida gorí de Allah. Zedún mujahidin guruf ól asé, fottí zon zonore afosor mazé ettefak ettehad kaim goríyore, mare bafor fuaindor dóilla gorí, Arkanot zaiyóre jihad goríbolla toufik ata gorí de Allah. Ó Allah, aziyar mojlis san Allah, tor uggwá masum baccaye tor kalamullah corifore hefzo goronor fore, ó Allah, baz manúic óle Allah kawali diyóre hótom gore. Ó Allah, kawali diyóre thiañ foicá hóssa gore Allah. Tor uggwá bála bondaye Allah, nizor uggwá baccaye Allah tor Kurane Pakore hefzo goijjé de tolla cukuriya toror fore tor ekkán Kurani mojlis kaim goijjé Allah. Ó Allah, hafez sáfor sinattún Kuranore forai no felaiyó Allah. E hafez sáfore zoriya banai ma baf, dada dadi, nana nani, egana gucthí zedún asé Allah, beggúnore jonnotor faisala goijjó Allah. Ya Allah, hafez sáfor ma bafor gunáre maf gorí de Allah. Hafez sáfor ma baf, bái beradar, egana gucthí, hóru hóri zeduggún asé, honókiyóttu zodi biyaram asé de ói tákile, biyaram asé de ói tákile, ó Allah, hafez sáfor Kuranor usila loi, Allah, biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, aziyar hafez Kuranor Allah, uggwá bái Malaysiar mazé soforot asé hoór, Allah, tar sehétor mazé, amolor mazé, amodonir mazé kúb beci borkot de Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zaga ba zaga fúni di así, garir eksiden óiye, kutháttu foijjé hoi. Ó Allah, Hafez Zafor bái zibá soforot asé, ó Allah, e mojlis hótom goríbolla thiañ foicá diyé de táibo. Allah, diyé de no táile, ó Allah, Hafez Zafor báiyore, Allah, maa baf sári bidecót zindigi gorédde íbare asmani bala, zomini bala, fezai balattún hefazot gorí, Allah, tar janore, malore, izzotore, tor foricta diyore hefazot goijjó, Allah. Ya Allah, ó Allah, Hafez Zafor báiyore nizor maa baf, baf beradar loi beci beci taalluk rakí, ettefak ar ettehador sáte zibon zabon goríbolla toufik ata formaiyó, Allah. Aró mojlisor maze zedún manúic ókkolottún nizor egana gucthí fuan cuan bidecót asé, beggúnor amodonir maze, amolor maze, sehétor maze kúb beci borkot bokcíc gorí do, Allah. Fottí zon zonor fuaindóre nizor maa baf loi egana gucthí loi taalluk rakíbolla toufik do, Allah. Honó biyaram siyaram táile cefa gorí do, Allah. Ó Allah, tottú ahéri dorhás gorír, Allah. Allah, aijja añára hát tullí de, Allah, maiyafuainde hát tullí de táibo. Ó Allah, añárar bútottu honó uggwá nekkar banda táke dui tákile, íbar aminore zoriya banai, añára beggúnor duare kobul gorí lo, Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, tui añárare moutor age age tui razi ódde, kúci ódde, iman adde amol banaibálla toufik ata gorí de, Allah. Moutor ottór maze tui razi ódde, kúci ódde, endilla iman loi zaibálla toufik ata formaiyó, Allah. Allah, koborot jonnotor zafan zedún cekor zaga gáñthi ól asé, beggúnottú necat diyore halasi di, añára beggúnore Jannatul Ferdusor maze zaga bokcíc goijjó, Allah. اللهم إنا نسألك الجنة وجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة وجنة الفردوس، ونعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.